Bakara ayet 204. İnsanlardan öylesi vardır ki dünya hayatı hakkında sözü senin hoşuna gider. Ve Allah'ı kalbinde olana şahit tutar. Halbuki o en azılı bir düşmandır. 205. O iş başına geçtiği zaman yeryüzünde fesat çıkarmak, ekini ve nesli helak etmek için çalışır. Allah bozgunculuğu sevmez. Sen Müslümansın, o münafığın dünya ile alakalı, dünya hayatıyla alakalı anlattıkları senin hoşuna gidiyor. O münafıklığı anlatıyor, o gavurluğu anlatıyor sana. O din düşmanlığını anlatıyor. Ama dünya ile alakalı olunca senin hoşuna gidiyor. Sen eziliyorsun onun önünde. Sen onun önünde ona boyun eğiyorsun. Boyun eğdiğin anda sen de dininin yarısını kaybettin. Hatta onu alkışlıyorsun. Alkışladığın anda da dininin yarısını gönderiyorsun. Ve bu münafıklar, bu mürtetler, bu gavur bozmaları iş başına geldiği zaman da ne yapıyorlar? Yeryüzünde fesat çıkarıyorlar. Burada diyor ki ekini ve nesli helak etmek için çalışır. Dikkat edin. Ekini ve nesli. Ekin ne? Kazandığınız para. Kazandığınız para. Ticaretten, ziraattan, hayvancılıktan, sanattan kazandığınız para. Ne yaptı? Helak etti. Neyle? Faizle helak etti. Enflasyonla helak etti. Vergilerle helak etti. Üttü sizin paranızı. Ekin dedi o. Ekin dedi buğday değil. Onu buğday olarak algılama. Helak etti. Sizin kazancınızı helak etti. %60, %70 faizle kazancını helak etti. Sen bir ekmek alırken %60 faiz ödedin. Gizli faiz. %50 faiz ödedin. %20 de vergi ödedin. %70 ödedin. Bir ekmek alırken. Senin kazancını helak etti. Bütün dünya sistemini ele aldı. Bütün dünya sistemi o faizcilere, o bozgunculara, o nemrutlara, o kafirlere çalışıyor. Senden ütüyor, tekrar sana satıyor. IMF ile satıyor, Dünya Bankası ile satıyor. Seni borçlandırıyor. Sen hep borçlanıyorsun. Her yıl devlet olarak borcun artıyor senin. Borcun aşağı düşmüyor. Ne yaptı? Seni üttü. Bozguncu münafık bunlar. Münafık bunlar. Bunlar sendenmiş gibi görünüyor. Bunlar senin içinden çıkmış gibi görünüyor. Bunlar dünya deccalist sisteminin elemanları oluyorlar. Ne yaptılar? Parayı ellerine tuttular. Ekin dediği ekonomik güç. Ekonomik güç ellerinde. Adam Amerika'dan tehdit ediyor. Ekonomini bozarım senin diyor. Bozuyor. Seni ekonomik sıkıntı yaşatırım diyor. Yaşatıyor. Ekini helak etti. Sen çalışıyorsun. Elde bir şey yok. Neden? Faizle, enflasyonla, vergiyle aldı seni. Bütün ülke olarak aldı. Bütün dünya olarak aldı. Almandan bir farkın yok senin. Bir de ne yapıyorlarmış? Nesli helak ediyorlar. Nesli. Senin neslini bozuyor. Hem zahiren bozuyor hem de manen bozuyor. Nesli bozucu şeyler. Fuhuş. Bütün otellerde fuhuş serbest oluyor. Bütün ülkelerde fuhuş serbest oluyor. Fuhuş serbest. Hiçbir cezası yok. Ancak fuhuş yapan kimse açıktan para alırsa vergisini vermediği için sıkıntı var. Git bugün 5 yıldızlı otele sormuyor bu yanındaki kadın kimdir diye. Fuhuş serbest çünkü.
Nereye gidersen git. Nesli bozuyor. Çıkıyorlar televizyonlara. Diyorlar ki işte kızlık zarı neymiş? Gericisiniz siz. Yobazsınız siz. Siz şeriatçı, gerici, yobazsınız. Ya ama böyle bir şey yok. Evet, nerede yok? Afrika'nın bilmem hangi kabilesinde yok. Afrika'nın bilmem hangi kabilesinde evlenip ayrılmış olan kadın daha kıymetli. Neden? Tecrübeli diye. Hatta kadınlar boşanırlarken eğlence yapıyorlar. Daha da kıymetimiz arttı diye. Kimde kızlık zarı önemli değil? Yahudilerin bir kavminde, bir tarikatında. Kadın da erkek de önemli değil. Erkek hatta ilk deneyimini teyzesiyle yapacak. Kız ilk deneyimini dayısıyla yapacak. Alın size Yahudilik. Anlatılmaz bunlar. Ne yaptılar? Ülkenin neslini bozdular. Nesli bozdu. Nesil sadece fuhuş değil, çıplaklıkta da bozdu. Fetvaya bak. Fetva bu. Bu fetva. Bir kadının iç çamaşırı hamileyken dışarıda görünür bir yere asarsa çocuk veledi zina olur. Osmanlı fetvası. Hadi çıkın işin içinden. Bunu okudum, böyle bir kaldım yıllar önce. Yıllar önce okudum. Hatta o kitabı kendimce arıyorum, şimdi bulamıyorum. Tekrar arayacağım onu. Küçücük bir risale böyle. Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri'nin. Bir kadının, hamile bir kadının iç çamaşırını dışarıda eşkare bir yani astı dışarı, gizlemedi onu. Şimdi hadi nenelerinizi hatırlayın. Ben şimdi nenemi hatırlayayım, anamı hatırlayın. Şimdi kendi bahçesinde çamaşırlarını asarken kendi iç çamaşırlarının üzerine çarşaf asıyorlardı. Bunu görenler elini kaldırsın. Bak bu nesil bak bunu gördü. Sizden sonraki nesil bunları görmeyecek. Bakın kadın kendi bahçesine çamaşır asıyor. Kendi bahçesine çamaşır asarken içine giydiğin ne varsa. O koca donları vardı. Bu dize kadar. Lastikli. Önceden satılıyordu iç çamaşırı satanlarda. Şimdi var mı bilmiyorum. Var mı? Kadın iç çamaşırı böyle aşağı kadar, dize kadardı. Lastikliydi onlar böyle. Kadınlar onlardan giyiyordu. Annemin donu öyleydi. Örneğin. Yani onları dahi dışarı asarlarken üstüne çarşaf asıyorlardı. Yani görünmeyecek yani o. Bu fetvayı oraya bağlamıştım ben kendimce. Bu fetvayı vermişler. Kadınların bu kadar iç çamaşırlarını dahi koruyorlar. Kadınların iç çamaşırlarını dahi koruyorlar. Nerede kaldı? Nesli bozdu. Şimdi çocuklar anne babalarını dinlemiyorlar. Nesil bozuldu. Şimdi çocuklar anne babalarına isyankar. Nesil bozuldu. Yediğinden bozuldu, içtiğinden bozuldu, eğitimsizlikten bozuldu, öğretimsizlikten bozuldu. Laik, demokratik eğitim sistemi çocukları eğitmedi. Eğitmedi. Yani bu çocuk 12 yıl okula gidiyor. 12 yıl okula gidiyor. Çocuk daha liseye giderken katil oluyor. Bu çocuk 12 yıl okula gidiyor. Ortaokulda kız çocuğu, ortaokuldaki kız çocuğu kızlığını sevgilisine hediye ediyor doğum gününde. Bu sistem çocuklarımızı ahlaklı yapmıyor. Bu eğitim sistemi neslimizi bozuyor bizim. Ondan sonra çıkıyorlar, ya nasıl oldu böyle? Ya bu eğitim sistemi bozuk.
Bu eğitim sistemi ahlaklı, erdemli nesiller yetiştirmiyor. Çocuk okuldan ahlaklı, erdemli bir eğitim almıyor. Şimdi eğitim sistemini eleştirdim diye verin beni mahkemeye. Laik, demokratik sisteme karşı çıktı deyin. Anti laik deyin. Deyin. Gidin savcılığa suç duyurusunda bulunun. Evet. Bu. Nesil bozuluyor. O münafıklar neslimizi bozuyor. Bizdenmiş gibi görünerekten bozuyor. Bir ülkede faiz varsa nesil bozuktur. Bir ülkede enflasyon varsa nesil bozuktur, bozulur. Bir ülkede insanları şehre topladıysan ve şehirlerde geçim standardını yükseltmediysen bozulur. Ne yaptılar? 4+4+4 yaptılar. Köylerdeki okulları boşalttılar. Köylerdeki sağlık ocaklarını boşalttılar. Köylerdeki öğretmenleri yok ettiler. Bu sefer insanlar köylerden kentlere göçtü. Kentler komple bozuldu. Ama kapitalist sistem, deccalist sistem onu istiyordu. Kadınlar, çocuklar şehirlere göçsün, ucuz iş gücü olsun ve bunların ben kazandığını, çalıştığını faizle, enflasyonla yutayım. Başardılar. Ovalarımız elden gitti. Ovalarımızda fabrika kurdular, fabrikalaşıyoruz diye. Fabrikalaşacağız. Orada ucuz iş gücü lazım. Ucuz iş gücü için köyleri boşaltmamız lazım. Doğu ve Güneydoğu'da PKK. Köyleri boşalttı, hayvancılığı bitirdi, her şeyi bitirdi. Köyler sahipsiz kaldı. Amaç neydi? PKK'nın üzerinden İsrail'in orayı işgal etmesiydi. Anadolu'daki köyleri boşalttılar, şehirlere doldurdular. Ucuz iş gücü. Köylerde kimse kalmadı. Şimdi et pahalı. Evet pahalı. Şimdi sen yapay et yiyeceksin. Evet yapay et yiyeceksin. Nesli bozuyorlar. Sen dışarıdan buğday ithal etmek zorunda kalıyorsun. Sen dışarıdan süt ürünleri ithal etmek zorunda kalıyorsun. Ütüyorlar seni. Olmadı bir hastalık çıkarıyorlar. Bir kuş gribi, bir domuz gribi, bir anasının gözü gribi. Tavuklar helak oluyor, hayvanlar helak oluyor. Şimdi yeni ne var? İneklerden çıkan gazlar var. Dünyayı bunlar helak edecek. Bildiğin inen dışkısı. Buna inanırsan inan. Bunlar ne yaptılar? Nesli de bozuyorlar, ekinleri de bozuyorlar, hayvanları da bozuyorlar, bitkileri de bozuyorlar, insanları da bozuyorlar. İnsanların DNA'larını da bozuyorlar. Nesil bozuluyor. Hastalıklı nesiller geliyor. Güçsüz nesiller geliyor. Zayıf çocuklar geliyor. Antidepresan içen kadınlar, 15 yaşında antidepresan içen çocuklar, 15 yaşında, 10 yaşında, 3 yaşında, 2 yaşında yeni doğmuş çocuğa veriyorlar antibiyotikleri. Veriyorlar antibiyotikleri. 30 yaşında adam antibiyotikle ayakta duruyor. 25 yaşındaki kadının doğurgan özelliği yok. 25 yaşında delikanlı adam yarma gibi duruyor ama spermlerinde iş yok. Doğurganlığı yok. Nesli bozdular.